Bonjour à tous, c'est Lautier76, donc une deuxième version du Scania LB76 en version transporteur belge TTS à côté de Liège. Allez, je vais le sortir. Voilà, en solo. Alors ce qui est bien, c'est qu'il a essieu directionnel, la petite casquette, la belle remorque matière dangereuse. Et ce qui est bien, c'est que j'ai même le set d'étiquette pour les matières dangereuses. Donc c'est un RPA O1 87. Si vous avez des informations, n'hésitez pas à les partager. Tout en n'oubliant pas qu'au second plan, j'ai son petit frère de la Belle Line qui n'a pas la casquette de pare-brise comme celui-ci. C'est déjà la fin de cette vidéo, n'hésitez pas à partager, laisser un commentaire, ça fait toujours plaisir. À bientôt.